Assalamu alaikum, Soninkan lemu, Soninkan xamu gano, lellen do xeeri, lellen xubarun fay ke. O gi banganden xa danŋa, gelle tele murabitun o xubaru loraqe. Fasandano be ga fasandini jama ɲimman ga xasen danŋa lenki kota ŋa i do daga na liye ɲime e kunŋa a bo kalinŋa i taxu kunŋa xa i be katana me bancuru nkita. Ministre be ga sikki jeli yonkin cahandanŋa i di atelier wara baranŋa ke atelier kunŋa a kudu i ga masalana kunŋa yonkin cahanŋa a ga amma a ga alhala a kebe e geli i jamane ke. Risin jamane ŋa i ministre be ga sikki do i jamane sella don kubare ŋa an xabanta kunŋa lenki araba ŋa a nan jofo Mauritanie tori debe ŋa Nouakchott a ga gilli ti i Mali i jamane ŋa a kudu o kunŋa a terende fana ŋa gede Saheli i ndanxange ŋa i na kata fi kebe tappa. A bismillah, xubarun pay ke Soninkan xanne ŋa, i ga gille xa danŋa tele murabitun xubarun po fana geni i kebe fasandano ku beni ga fasandini jama ɲimman ga xasen danŋa Mohamed Wul Abdelaziz. Arabisa kunŋa i do daga na liye ɲime kunŋa i di taxe wara baranŋa. Ken noxo kunŋa i awokani i yumu me duru naxa a ŋa kunŋa i mi be bancurun kita i digamu ŋa i kata segene meya a kunŋa moxo o kebe i kan xawanta ken sabu da maxa ŋa taxe ke kunŋa i yille na a raqe soxundi. Ke falle e kunŋa o na a bangandi xa danŋa harbisa a kunŋa civil e kunŋa a gani Mohamed Mahmoud Wul Mohamed Saleh lenki i kota a ŋa a kunŋa. Haqqati kebe xubar sankano ngedi tirindi kunŋa kebe ga tengene e kunŋa kite kebe ga wurunu jama ɲimman ga xase ke kamma a gani Mohamed Wul Abdelaziz a kata kunŋa a xuto o bangandini a jatengene 75 a kata a bangandini a ti i lefe a kitini ti ke en xutowa a kata a bangandini a ti te ken xuto xa lenki kota ŋa a mi i selle e kun a mi i selle e sirinŋa ken kunŋa a kata a bangandini kunŋa lenki i kota ŋa nanti inti do o xuto ke e battenŋa. Ken ga na dangi ministre kebe ga sikki gilli manan kumundanŋa Mauritanie jamane noxo ŋa a geni Siremo Wul Mohamed Mbati o na a bangandi xa danŋa a do Europe ko fo ŋa a kunŋa lenki kota ŋa programme a ga sikki gilli lendun jaxaxun kara a ŋa kunŋa politique fatan bakke ŋa. A na ɲi kunŋa i kofo o ngene lenki kota ŋa i kata taxunu do me kunŋa na masala geli jama o jamane ke do Europe un jamanu un naxa ŋa. Geli tori debe ke Nouakchott a na ɲi taxe ke kunŋa a yimmankaxu ŋa a geni ministre ni ɲimmanke maxa ŋa a geni Mohamed Wul Bilal Mesoud. Ken noxo ŋa a ke Wul Mohamed Mbati, ken noxo ŋa a kata a bangandini a ti i ke taxe kunŋa, a kata a bangandini a ti fo wani kunŋa nafan fo o gebe e ŋa ya a ga tengene kunŋa demande e ŋa a do golle e ŋa a do o kappa lemmaxun do me demande ŋa gelli Mauritanie jamanen do Europe un kofo ke naxa ŋa. Mauritanie jamane i ministre be ga sikki do i jamanen sella don xubare ŋa a geni i kunŋa Hannane Wul Sidi a kata sappa bismillah na Mauritanie tori debe ŋa Nouakchott a na ɲi ken sappa kunŋa lenki i kota a ŋa a kunŋa i ga bakka gelli Europe un kofo ŋa a na ɲi i ga masalana a kunŋa Mauritanie jamane ŋa a do o kunŋa Europe un kofo ŋa i ga a fayini kunŋa i ga i kittun kinni me moxo o kebe kunŋa fi gebe i ga a nowondini me naxa ŋa a do jomun do dejo ŋa a ga tallan sebetini moxo kebe a na ɲi i taxe ke kunŋa a yimmankaxu ŋa i be maxa ŋa a gen Paul Marie Louise. O na a bangandi i xa danŋa a ya a kunŋa a na ɲi kunŋa i taxe ke, a na ɲi kunŋa i taxe ke i kata masalana fi i gebe e kamma ŋa. O na a bangandi i xa danŋa a ya kunŋa i kata masalana gel fofu su wa ga tengene karankar golin ton karaŋa nan daga a wara tangande ŋa a do i ga fere kum feren kubeni i kutunu kunŋa lenki i kota ŋa deje ŋa a ga katana sebetini kunŋa duna muma ŋa nan daga a wara a Saheli ndanxanŋe e keye. Ken ga na dangi ministre kebe ga sikki kunŋa gelli yonkin cahandanŋa Mauritanie jamane noxo ŋa i kata ɲana a kata ɲana golli yimmankaxu ŋa gelli Mauritanie tori debe ŋa Nouakchott a na ɲi programme keni a ga sikki gelli yonkin cahandanŋa gelli lendo njaxaxu ke. O na a bangandi xa danŋa ken noxo ŋa, a kata fatanfancindi kebe kinni, a ga tengene lenki kota ŋa bette ke, a ga ni yonkin caxa ŋa, a ga alhala kebe do i ga kebe birana ku ŋa, do kebe i konto o ngiya, a do i do kebe gan xawa, a do sino legeru ku be ni gigiri i dangi ku ŋa, i bette ke a geni i moxo o kebe e ku ŋa i geni gollini moxo kebe a do xotani beni su i geni i maxa ŋa a kata a su u junjunu. Ken ga na dangi harbisa ministre be ga sikki gelli yonkin cahan kara ŋa Mauritanie jamaane noxo ŋa a kata a bangandini a ti Mauritanie nore e ŋa ku ŋa a su unti xo ku ŋa debu ku do debu lomugu a kata a bangandini ku ŋa a ti lenki kota ŋa fo gebe ya kontonto ni ya ku ŋa gelli jareyen kara ŋa nan daga bara i jare kani ku noxo ŋa a do jarandano o ku yummu o konto o kontinto ngeni i ku ŋa a do o ku ŋa fi i gebu kebeni i kontonto o ngiya ku ŋa gelli i golliɲa ɲokku nan daga wara kemme e xawara ŋa a kata a bangandini i ku ŋa a do o ku ŋa golliɲa ŋa a no ku u ku ŋa a do golliɲa ŋa no ku u kara ŋa a kata a bangandini a ti ken sabu da maxa ke ɲallini ti ku ŋa a sine e su u ku ŋa saxenindo rommu u ŋa ku ŋa i ga a toxo o tugu ura ŋa a haqqati su a kata a bangandini ku ŋa a ti golle ke lampuntaxu ŋa a ya lini ti i kesu. Xaran koto kata ɲana Mauritanie tori debe ŋa Nouakchott a na ɲi ku ŋa ministre be ga sikki gelli kiten kara ŋa a golli ɲanka ŋa iya a gedi i ku ŋa ku xaran koto no wondi ku ŋa kitano ngumun nefe e bakke kudo o ku ŋa i na kata kitano ŋa i na kati kilindini i na kata i arayini ku ŋa do i na a kata a tunu ku ŋa i do o kebe gan xawa a do kebe kontonto ngiya gelli i golle ke e noxo ŋa kesu ku ŋa i xa na kata ɲammoxon posire en kitta a ku ŋa gelli i golle ke e noxo ŋa ken noxo o ŋa ku ŋa xota gebe ku ŋa i kata a bangandini a na ɲi a kun xotani a giya gelli bette ke noxo ŋa. Ken ga na dangi ku ŋa fo nga tengene bito ku ŋa lenki kota ŋa Mauritanie jamaane ŋa politiki ɲa dimme en keti. Politiki ganko ŋa i do daga na liye ngimi e ku ŋa a suntu xo safande kebe ga bara ŋa ku ŋa ku do lenki kota ŋa a su ga fayini ku ŋa a ɲugu na lommu ŋa i ga katana sefene listi ŋa moxo o kebe e ya a na ɲi mantora sunti i kita. O na a bangande i xa danŋa ku ŋa yogoni xa ku ŋa i fayini i kandidani ŋa i ga i sugandini i moxo kebe do i ga i kurumbaxundini moxo kebe i lenki kota ŋa se sugeni politiki ganke ɲa a mi taxu. O nda girno ŋa o telle ya ma fagge debe ŋa Nouadhibou, o na a bangandi i xa danŋa ku ŋa lenki jarandano kata jofene Nouadhibou kudo i ga daga fabandi i ke en kara a ya ku ŋa a na ɲi ku ŋa sappa geni i ga girti Espagne i njama ane ŋa a na ɲi ku ŋa i yaxi jarano o geni. Ken noxo ŋa ku ŋa o na a bangandi xa danŋa i kata ku ŋa jarandi kebe deberini a ga a tengene ku ŋa gelli bette ke e kara a ŋa a na ɲi ku ŋa gelli yaxo on kara a ngeni ku ŋa a do woste e gobu ku ŋa lenki kota ŋa i kata i pasene e ku ŋa wotinto ŋa gelli i ke en kara ya a geni fagge e debe ke sesu ku ŋa yaxe en fiɲaga ŋa lenki kota ŋa a ke en ken kara ya lenki kota ŋa sergebe i kata munne fene bak opération ni ŋa do o kumme xawaro. Ken ga na dangi zawiye kebe lenki kota ŋa i ga sikki gelli xadiriyankon kara ŋa lenki i kota ŋa i kata mukkuni bismilla na a na ɲi i ku ŋa a ku mukkuni ku ŋa i na ɲi a na ɲi ken kananke a ga a bakka ku ŋa ule manin kofo o ŋa ku ŋa a na ɲi i yimmanke geni gelli Palestine jamaane ŋa a kata jofene Mauritanie jamaane ŋa Nouakchott. A xati kebe a ga jofe zawiye kebe i ga i xilli xadirini ŋa lenki kota ŋa a di yimma an ko ŋa i su di kittun kini me en nan taxu ku ŋa ku do nan masala do me na fatan fancindu kini me ku ŋa a ga a tengene umma ke kara ŋa. Ken ga na dangi Mali jamaane ŋa, i di mukke, bismilla ke mukke ku ŋa, a ga ni Irisi jamaane ŋa, i ministre be ga sikki do i jamaane selladun xubaare ŋa. O na a bangandi xa danŋa ke ya ni a terende fana ŋa gelli i ku ŋa Afrique, a suntu o xo Saheli ndanxaŋe ke. O na a bangandi i xa danŋa a kata a junjunu ku ŋa nanti i ke ya ni i terende fana ŋa gelli i Saheli ndanxaŋe ke, a ri ye ŋa a ku ŋa fofo su fe a ga feti i ku ŋa haqqil faraxiye a do me walle i do golli ɲa lemmaxu ku ŋa gelli i jamaani ku naxa ŋa. Kundu ɲa ni Soninkan lenmu, Soninkan xamu bano, xa gari fofo baga do xa kate ɲaana noxu su kuwandi lenki xubaaru ŋa, gelle tele Murabitun xa katti o bucce xabara ma o na xa simmandi do xubaaru ullo raqe. Fasandano beni ka fasandini jama ɲimman ka xa senda ŋa harbisa i do kirnan xenne ŋime ku ŋa kudo kite ke a ga tallantelle e kane moxo kebe geli jama ɲimman ka xa se ke danŋa a do soro ku 11 ku beni tuhuma ŋa i kamma. Bette ke be ga i geni yonkin cahan karaŋa i di xaran koto wara baraŋa ministre ŋa ku ŋa a kata fatan fankinde kinni a ga tengere bette ke karaŋa a do o xotani be giya do i ga kebe birana. Mali jamaane ŋa i di mukke bismilla, Risi jamaane ŋa i ministre be ga sikki do i jamaane selladu n xubaare. Kundu ɲa ni Soninkan lenmu, Soninkan xamu bano, kuwani lenki xubaaru ŋa gelle tele Murabitun, yo o kundu ɲa ni.